Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Good afternoon. Masanabu no konse kumene inu muli. Ya tipatsane kupano update. Tinasida na bakuti Trump aipanga trash akana sobano response ya Irani. Mayankho Irani amene anabweretsa kuti nkhondo iyi ite. So nawachula kuti garbage chani nonsense. Totally unacceptable, vomerezeka, something like that. So tinasena bene baba and tsopano kwatsalako tsopano tione kuti makamaka Irani yayankha modani. Choyambirira speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran Mohammad Ghaliba wanena kunena kuti akulu muri moseme ungaganiziremo komano mukaganiza zoyamba nkhondo mwa mistake ndikuika njira zanu mwa mistake mupezanso malizatsena yake so a mistake and dziwana kunena kuti ife asilikali athu ali ready pa ma options onse amene muli nawo kamufuna nkhondo kamufuna chani ifeso ngati Iran tili ready. So spokesperson Barre amene waku foreign ministry office ya foreign ministry ye ndithu wayankhula kwanena kuti sizikusamala kazi kusangalasani we don't care sizikusamala zimenezo. We don't care if others are happy or not. That's Iran's response to President Trump calling their latest terms for peace totally unacceptable. I mean when zuri ma sponsor Iran ungasako sangasani zanu zimenezo. So uko ndikumene akuyankhulira ku dziko la Iran. So Trump amafuna zoti makamaka asanapite ku China foka ali ndi summit andi afuna kuba akakambene ndi Chinese president. Amafuna zoti zinthu zithe before kafika ku asanapite ku China ko. Koma zikuoneka zoti now akapita nkhani ili nkati. So the main issue ikakhala zokambirana zakakhala pa Strait of Hormuz. Kumabe ma analyst akwanena kuti akaiuza China fa Trump akaiuza China kuti ibange force anzawo Iran kuti atsegule pa Strait of Hormuz. So kumabe akwanena kuti China sikuti ingangopanga zonse for free ikafuna so china chake in return. Ikafuna so kuti china chake so America okay ngati mufata bange titha kupanga umano you understand zimene akuti ma Americans sikuti so zingasangalasa zimene angafuna ma Chinese yo for free. And if you ask China to help in the Gulf, they're going to expect something in return, and that's probably not going to be something the Americans like. Pamene baba tikuti zikhale bwanji kenako. Yeah, anyway, nkhani ndimene. Number 2, Iran so yaopyezanso kunena kuti makamaka tene kuti ma Americans akwanena kuti iwo sasiyabe pokapoka apeze chimene iwo akuchifuna. We're going to continue working on this until we get exactly what we want. Chifukwa zimene akuzifuna ma Americans zinatheke ndithu koma kuti apangabe force kuti pakana zawo zimene akufuna zo zitheke. Chabwino koma tikayang'anisa bwino anthu aku Iran akwanena kuti no actually tapangani zanuzo komano just be careful chifukwa ifeyo ati you'll be surprised. Mohammad Ghaliba amene speaker wa nyumba ya malamulo kuti muzadabwaso tayambitseni nkhondo muone koma muzadabwa makamaka zimene zingachitikezwa afterwards. Chabwino so paliso nkhani naso imene Iran yaopyezana kuti palibe vuto komanso mukangopanga attack dziko la Iran dziona kuti ifeyo timukusonkhanisa uranium moja so bana afika pa 90% then tibanga mabombaja. Yeah, so wina wake so ndithu anandifusa anafusa mu comment section kuti sindimatha kumvesa mukamati 60% andi 60% 40% 70% nanga kafika 90% mapanga bomba mukuthandauza kuti chani. So nkhani little bit ndiyokhoza nditi masampa ngono kwabe ndingolongo swabi moti mumvesesebe mu uranium muja mapezeka mu okay mukafukula basi mukakumba uranium muja makampeza nkari muja mapezeka zinthu ziwiri. Okay, pamapezeka U-235. I don't know ngati zibanga sense. Mapezeka zinthu ziwiri mapezeka U-235 then mapezeka so U-238 zinthu ziwiri zimene zizi. Ofunikira kwambiri
okay chimene tikunena za maperesenti amene amawerengerawo ndi u negative 235 zingati kunena kuti example ine ngati akuluakulu mu drink ngati ma drink tingolekeza ngati ma drink ngati drink tika ma drink anji pali drink zimene zinabwera kumalawa ngati za chidede okay chidede ndekuti zichanja chale azina zake zokhala ngati muwa chonchi ndithu kumabe pachina chidede achina kuti chani zinza chidede chino chakuti chani ndayiwala okay pali zima drink zina amangoye kuti mmene mumu alcohol ali 10% tingoyerekeza alcohol mmene mumu ali mwakuti okay sinzoti sikuti zonse sikuti botolo lonse ndi alcohol kuti ndi mowa ayi komano akungoyang'ana maperesenti chinthu ndi chimodzi koma akung'ang'ana maperesenti amowa mkati mwake. So the same thing uranium mukakumba mapezamo kuti muli 60% tena kuti 60% imakhala kuti ndi u negative 235 komano 40% imakhala kuti ndi zosafunikira okay u negative 238. So mu chinthu chimodzi uranium mmodzi okay mukakumba muja mkati mwake mupeza kuti 60% ndi imene ikufunikirayo kuti bomba lya ndi imene ikufunikirayo 40% zimakhala kuti ndi zina. So akamakamba za maperesenti tingolekeza kuti iniyo mwasonkhanisa mwina mwake 400 kgs tingoyerekeza 400 kgs kapena 500 kgs mmene muchamo angoyang'ana maperesenti amene akumapezeka pa 1 kg iliyonse mukupezekamo 600 grams uranium amene akufunikayo wa u negative 235. I don't know ngati zikumveka kwenawo, I don't know, I'm not sure. Chiseko chimenecho. So I'm not sure ngati kuti minake mwazitolela bwinobwino. So iranija atingoleka kuti uranium angapezeka nayo samafuna kuti maperesenti a u235 aja akhale ambiri kwambiri. You understand what I mean? Mtosonkhanisa kumasafuna kuti akhale mwambiri kwambiri fukanda kuti muthopanga bomba fakafika pa 90% ndeti muthopanga mabomba 9 kapena to 10 manyukilia warhead. Okay, I don't know ngati zamveka kumabe ayi ndikhulupira kuti mwamveka but example mwine mungotenga example ya drink ya alcohol kuti sikuti alcohol imaka uje drink ya chidedeyo sikuti makha kuti mulungu wamose amangokamba kuti maperesenti. So kuti maperesenti imejayo samafuna kuti tifike pa 90%. Fomu kakhari mwasonkhanisa matentena aja tingoyerekeza iniyo tingoyerekeza ngati munthu kuti aledzere tingoyerekeza munthu kuti aledzere amafunika maperesenti angati. Okay, amowa tingoyerekeza kuti munale munthu kuti aledzere amafunika maperesenti okwana 60% ya mowa ya alcohol mu drink. Nde inu mwa drink tamutamu mama tamutamu amene muli 10% tingoyerekeza for example mama 10% ndoto simuledzera. Okay, ndiri mukamwaso linaso ndiri mwa 20%, mukamwaso linaso mwa 30%, mukamwaso linaso mwa 40%, mukamwaso linaso mwa 50%, mukamwaso linaso mwa 60% ndiri muthakuledzera. You understand what I mean? So uranium ndi mina makhala mchoncho nditu ngati make makhala ujeni u negative 235 amene apanga reactor kumanyukilia. So makaso winaso amene ngati zina sapano medical zakanga mix ya tena kuti mutamutamu ndiro mupeza zina ngati zamadzi kakaziyani koma zinazo ndi alcohol. Pene I think itamva bwino I think ngati sizinamveke ndilo ngosowaso nthaina I guess bwino kuti timvane bwino nkhani mene. So nkhani ndimeneyo. Nkhani ina imene nimafuna ndikambeko pang'ono ndi nkhani yokhuzana ndi dzulo ndi pa 11 May. Okay, dzulo na 11 May zandikumbutsa kuti dzulo panali kukumbukira mtolankhani wina wake Shirini
Abu Akleh. Shirini Abu Akleh. Amene mtu anali mtolankhani. Yeyu ndi anali American Palestinian journalist. Iye anali ngati ndo ku America komanso Palestina. Mtolankhani amene. Zimayi ameneyu anali Mkristu. Kristu koma Mpalestina. Nakamba kaya kuti Palestina sikuli kula Islamu okhaokha ena asamamvesa bwinobwino. Mzimayi ameneyu pa dzulo tsiku ngati dzulo pa 11 May ali ku Jerusalem. Komwe ukoko amapanga cover, amapanga report news za nkhanza zimene ma Israel amapanga kwapangira pa Palestina. Imvana kuti munthu ndi mtolankhani komanso ndi Mkristu komanso ndi American. Mbali naye ndi Palestinian. So msilikali wina ochidwa kuti Alon Sergio anamuombera mutu ndi kumupha mtolankhani ameneyo. Komweko atamupha maliro wake paupita ukayika maliro wake paupita ukayika koma anamenyedwa. Mufunsa kuti chaka chanji chimenechi. Chaka chichi sikundikalekale kwambiri. Ndi 2022. October 7 jesanachitike. Izi machitika ku Israeli. October 7 jesanachitike. Paka kwata isa anthu bokosi. Kumene mukuonako ndi ku chipatala. Akunyamula mtembo kuchoka ku chipatala kupita ukayika. Nkubwera asilikali kulawa muti Aisraeliwo. Panopa akamapanga zimene apangazi amanamizira October 7, right? October 7. Iso October 7. Iyi ndi before, iyi 2022. Mtolankhani ameneyo pamene anaphedwa ku Israeli konko. You understand? So nkhanza zawo awa azinayamba kalekale. Kwa amene amazitsata amadziwa. And remember kunena kuti ena mathako nuli banji mukhane mbali. Are you telling me kuti musamakamba makondera muzikamba nkhani imene ili? No, are you crazy? Iwe ngalonga khani maganiza muzikamba I mean that's nonsense. Munjamula kuya kwambiri and sitingabhakire gulu limene lapha. And apolisi ayamba kurola pano panthu amene amupha munthuja. So meaning kunena kuti definitely ndi chilungamo cha nkhani sikuti ukhani mbali koma ndi chilungamo cha nkhani imene ilili. Azungu ku South Africa nthawi apartheid amapondereza anthu akuda kwambiri. Ma Americans amabhakira azungu aja kuti boma lawo lizipitirirabe. Nelson Mandela ajawo avutika kwambiri. Koma ma Americans anali kuti amuthandiza boma la South Africa. You understand? So tikamakamba zinthu zizo osana kuti mukaona azungu omakuti no for sake wena. Ifeyo tikunena chilungamo mmene cha nkhani mmene chili. Iwe ngati umasapota azungu zako zimenezo. That's zako zimenezo. Koma chilungamo cha nkhani ndi azungu ako sura amathandiza yayi. You understand? Samathandiza chilichonse yayi. Koma kungoyika mavuto. Kupanga kuti anthu ena akazingovutika basi. Same thing tikamakamba nkhani kuza ndi ku Israel. Tikamakamba nkhani kuza ndi Cuba kakuti zose tukamba timakamba mmene zilili ndezi mwana ngati ukhani mbali koma definitely pamene kuponderezedwa kwachitika definitely tikuyenera kulongosola mmene zinthu zilili. Abu Akleh dzulo kunali ukumbukira Shirini ameneyo ukumbukira amene zimene anapanga pa Israelis. Pepo wonder kuti mwana kuti apo ndi mbali I mean come on, are you sick? Mudwala. That's it. So ngandi mene. Anyway guys, thank you so much. Malawi and cameras.